cinta. Isu aman nanti si marah mulai tiba. Haroknya denai kau menjadi rajanya. Nyata jauh orang adik abah sambil dua. Tarik di hati paman mendenai bahwa cinta kau udah indah mungkin
Dek lama rupa si kain jadi ranca orang lama kainyo dek adiak kan 7 kilonyo. Apabila dia menghidangi di jenis pasai pakaran diri selama dek harado lupa adiak do jadi cinta.
Di mana hedang dia, sinan dia tak dia, alat basuh